There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good. Oh, Capricorn, apa kabar? Selamat datang di channel aku, Capricorn. Kita akan cek ya, apa sih niat dia ke kamu, dan fakta tentang dia, dan bagaimana perasaan dia ke kamu. Dan tentunya, ini untuk orang banyak ya, jadi bisa nggak 100%. Akan ada kesamaan, selalu santai aja. Kalau pengen lebih detail, silakan personal. Nggak bisa di WhatsApp, bisa hubungi aku di email. Atau untuk teman-teman yang kepengen request dengan tema yang lain, silakan di komentar, oke? Untuk para Capricorn, fakta tentang dia dulu ya, fakta tentang dia. Dia ini seperti apa, Capricorn? Capricorn, dia ini seperti apa? Lack of inner joy. Dia ini kayaknya seseorang yang kayaknya nggak bisa dia ini tipe orang yang tidak bisa memperjuangkan apa yang dia mau. Mungkin kamu dan dia koneksinya kurang support dari keluarga, karena itu di sini dia nggak berani berharap lebih, atau di sini dia terlihat seakan-akan dia nggak begitu serius sama kamu. Bisa juga seperti itu. Beberapa dari mereka mungkin juga ada konflik dengan orang-orang di rumah dia atau di tempat kerja dia, dan itu cukup berpengaruh dengan cara dia menghadapi masalah dengan kamu. Jadi kayak udah ada masalah, ditambah lagi masalah. Bisa juga seperti itu. Capricorn, fakta tentang dia, Page of Wands. Yang jelas aku ngerasa dia tuh masih belum benar-benar dewasa dalam menghadapi masalah. Oke. Atau bahkan kalau ada masalah dengan yang lain, dia bawa-bawa ke kamu, dia lampiasin ke kamu juga bisa. Tapi aku ngerasa di sini dia lebih ke seseorang yang yang butuh support untuk suatu untuk mewujudkan harapan dia. Jadi kalau dia nggak ada support, dia udah kehilangan harapan, kayak gitu. Misalkan nggak disetujui, udah dia nggak kehilangan harapan. Padahal dia mau banget sama kamu, tapi dia nggak bisa apa-apa, kayak gitu. Kebanyakan di sini kayaknya dia bakal, orang-orang seperti ini tuh bakal buat kamu capek, buat kamu capek nunggu sih, lebih ke situ. Ya, bahkan di sini yang terlihat sangat menginginkan koneksi ini terjadi atau komitmen itu ada, itu kayak cuman kamu aja. Kesannya seperti itu. Kenapa? Karena dia hangman, dia nggak bisa berbuat apa-apa, tidak bisa memperjuangkan apa yang dia inginkan, apa yang dia mau. The Fool, nggak tahu caranya. Bahkan di sini dia nggak yakin apakah ini bisa berhasil apa enggak. Makanya aku ngerasa dia akan lebih suka dan lebih nyaman hanya berada dalam hubungan yang seperti ini. Hubungan third party, TTM, atau nggak usah ngomongin tentang yang berat-berat tentang masa depan. Kayak gitu. Oke, jadi apa niat dia? Sebenarnya niatnya baik, cuman karena dia orangnya seperti itu, jadi ya terkesan dia nggak kurang begitu serius dalam satu hubungan, kurang begitu terlihat serius. Oke, kita akan cek apa yang dia rasakan sama kamu. Default, padahal dia tergila-gila sama kamu loh. Tapi dia untuk benar-benar ngomong ke masa depan, untuk membawa koneksi ini ke masa depan, dia nggak yakin. Niat dia, kalau gitu apa niat dia? Yang dia mau, apa niat dia? Capricorn, Queen of Cups. Dia hanya mengikuti perasaan dia
ke kamu. Jadi niat dia memang benar-benar tulus sih sebenarnya, dia suka sama kamu. Tapi kalau ngomong tentang komitmen itu dia langsung beda lagi ceritanya, lebih ke situ. Ya, jadi bisa dikatakan gimana ya? Kalau masalah feeling nggak usah diragukan. Cuman masalah keseriusan itu yang masih tanda tanya. Oke? So, Capricorn, ini aja dari aku. Semoga bisa membantu. Terima kasih sudah hadir di sini. Subscribe, like, share, dan positif komennya. Dan semoga teman-teman semuanya dalam keadaan sehat karena lagi musimnya sedang banyak orang sakit, jadi jaga kesehatan baik-baik ya. See you next meeting, bye.